Lagi. Apa sanna to? Ayo. Iamo te baine ma'tumbamo na ma'dokko-dokko, nakua, "Eh, mo ne langkan pembasian mai." Aku buda mo ma'are te baine. Ya, ma'are, ma'are. Kan. Aku singkina share kini tande, mana tande. Kepala. Bang. Turun-turun na bang dong itu. Lagi sudah nonton kini-kini. Kepala, kepala. Ya. Ini nama anu. Iya. Oh, ada juga sebelah sana. Halo. Halo. Awas. Beni to tamangine langngan na perasa-rasai. Yo, na perasa kande. Halo. Tama mane, Bunda. Ini dalam termos na pake tu. Pebuda-budai rokko le. Pebuda-budai rokko to di le. Ini tuh kayu-kayu mungkin. Ana kiri. Ya, dan buka inan jo. Puang, tontong kiangka' mati' kalemi, ondonganna raka lan te pengkarangan mikamaseangkan, na mangkamo sangaturan te pengkarangan kikarang, kikarang lan kamana-manan belanna mi suruga, kipatorro te pengkarangki belanna la untarima dukakanni kande pa'kamaseammi, tu mangkamo napasakkarangkanni te mai torroan indo'ki sola nasang, moiraka nabo'yo ungkarangi, apa belanna la napolalan passakkemi tama katuoangki. Kamasei sola nasang, belanna kamu moto napa'kamasean. O Puang, perangikan ke massambayangkanni, pebalikanni ke metambakan, belanna tae' senga'na la kengentayan pa'kamasean, ke manna mai kalemi. Lan sanganna Puang Yesu, kimassambayang sia ma'kurre sumanga'. Amin. Makan semua. Pedisnya mo, tambah Pak Rasid. Hah? Salah tu dia mang dibongkar. Bitti dona. Lari mal. Cuma kami ku masuk ke dia lah. Memang bisa tahu lah pesinna tu. Iya. Mana? Oh. Melo pikir mana le? Yo. Wah, mantap. Wah, anak-anak itu mati dulu, marah. Payah langsung ke dalam. Kurang-kurang to. Ya. Tapi sama aja to. Berarti beliau. Kau mana cantik-cantik tu? Iyo. Toppa. Tema kande-kande. Ro por ko ah.